الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀара тахана ворхӀалгӀа хьадис ду вай, 40 хьадисах, берийн ахькамашах, гӀиллакхашах лаьцна. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الفطرة خمس», фитратах пхи хӀума ду аьлла. То есть бусулба динах, тӀаккха АллахӀ Дала стагана, тӀаккха я цхьаболчара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цо лелийна долуш долу хӀума, тӀаккха цунна суннатехь, цул тӀаьхьа наха массара а лелош схьадеана долу, аьлла, иштта маьӀна а даьккхина. ТӀаккха пхи хӀума ду бохуш иза, الختان, фитратах пхи хӀума ду. الختان, хадор, суннат дар, бер обрезание, والاستحداد, тӀаккха бехке меттера чо дӀабаккхар, ونتف الإبط, тӀаккха тӀема кӀелара чо дӀабаккхар, وقص الشارب, мекхаш дацдар, وتقليم الأظفار, иштта мӀараш дӀаяхар. Ткъа вайна кхузахь хӀокху хьадисехь лууш дерг, иза хьукм ду, бер хадар хьокъехь долуш долу хьукм ду вайна лууш дерг хӀокху хьадисехь. ХӀокху хьадисо тӀенисвина, тӀаккха хадор, обрезание бохуш долу хӀума, иза суннат хилар. Иза пайхамарши суннаташах ду иза. Ибн Ӏабдул-Баррас боху: «أجمع العلماء على أن إبراهيم عليه السلام أول من اختتن». Массо а Ӏелимнех барт хилла, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза дуьххьара и обрезание йинарг, хадийнарг, суннат винарг дуьххьара ИбрахӀим ву, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цхьаболу дукхахболу Ӏелимнаха аьлла: «الختان من مؤكدات سنن المرسلين». И хадор, суннат дар бер, тӀаккха иза пайхамарши суннаташах ду иза, чӀагӀдина долуш долу суннаташах. ТӀаккха бусулба дин фитратах ду иза. Боьрша нахана дита цхьанно а таро йоцуш долу. ТӀаккха иза боьрша нахана суннат дуйла, иза обрезание яр, иза хууш ду, тӀаккха зударшна и обрезание то же самое. Царна а ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Умм Ӏатийя ал-Ансарийя олуш йолу. Цо дийцина, цхьа зуда яра Мединатехь, иштта зударшна и зударий суннат беш, уьш хадош. Элчано элира: «لا تنهكي فإن ذلك أحظى للمرأة وأحب إلى البعل». То есть и хадорехь, и зудчун чӀор дӀадаккхарехь, дукха чӀогӀа дукха дӀа ма даккха баха иза. ТӀаккха иза цу зудчун тӀех, цунна оьшуш дерг ду иза. Цунна самукъадоккхуш, «وأحب إلى البعل», цунна хӀусамдена дезаш чух ду иза баха. ТӀаккха цо гойту вайна зударш хьокъехь а иза хилар, и обрезание бохуш долу хӀума, церан хьокъехь и лелаш хилар. Амма цхьадолу махкашкахь лелош ду иза, ткъа цхьадолу махкашкахь лелош дац иза зударий хьокъехь. Ткъа вайна лууш дерг хӀокху хьадисехь къаьстина боьрша нехан хьокъехь дерг ду. То есть берийн, кӀентийн хьокъехь дерг ду. Муьлхачу хенахь хадийча гӀоле ду тӀаккха? И бер муьлхачу хенахь хадийча гӀоле ду? Ӏелимнехан масийтта дош ду цу хьокъехь. Дуьххьара дош, иза ворхӀалгӀачу дийнахь хадор дика ду аьлла. ТӀаккха цара дуьйцу, Джабир бин Ӏабдуллахьера дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасанна а, Хьусайна а, и шиъ, цаьршинна тӀера Ӏакъикъат дира, уьстагӀ бийра, иштта и шиъ хада а вира ворхӀалгӀачу дийнахь аьлла. Иштта Вахб бин Мунаббих, цуьнга хаьттинчу хенахь, хадор хьокъехь. Цо аьлла, ворхӀалгӀачу дийнахь хадор иза мустахьаб ду аьлла. Иза дика ду, желательно ду, иза дика долчу хӀуманах ду аьлла цо. «لخفته على الصبيان», хӀунда аьлча цу беранна атта ду и хада. Хада атта ду иза. Цу бер дуьнен чу даьлча, цунна кхин лазарш хӀун ду а ца хаьа. ТӀаккха лазам хӀун бу а ца хаьа. Эцу меттехь хадайчи, и бер ворхӀалгӀачу дийнахь хадайчи, тӀаккха лазам боцуша, цхьа къахьегам боцуша дӀадоьрзу иза боху. Дуьххьара иза дош ду, шолгӀа долу дош, иза يؤخر الختان عن المولود حتى يدرك ويقوى. И хадор и бер чӀагӀдаллалц Ӏаддуьтур ду иза аьлла. СаӀид бин Джубайрас баха, Ибн Ӏаббасе хаьттира, элча дӀаваьллачу хенахь мел хан хилира хьан аьлча. Ибн Ӏаббаса боху: «أنا يومئذ مختون». Цу хенахь хадийна вара-кх ша, обрезание йина вара-кх ша аьлла. Элча дӀаволучу хенахь. Ибн Ӏаббаса цу хенахь, элча дӀаволуш 10 шо я 9 шо, иштта и хенаш хилла цунна. Иштта аьлла: «وكانوا لا يختتنون الرجل حتى يدرك». Баккъалла а, стаг жима воккха хиллалц, то есть кӀант жима воккха хиллалц хада ца вора цара аьлла, то есть сахьабаша. ТӀаккха цхьаболчара иза 7 шо кхаьчча хадор ву аьлла. Цхьаболчара кхин а дукха хен, 8 шо, 9 шо аьлча, и хан кхаьчча хадор ву аьлларш бу, Лайс бин СаӀд, Малик бин Анас уьш санна. ТӀаккха кхоалгӀа долу дош, иза билггал хан яц боху цара. «إن الأمر فيه واسع». То есть шегахь шорто йолуш хӀума ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хадаве аьлла, обрезание е аьлла, амма именно цхьа хан билгал а яьккхина, хӀокху дийнахь е аьлла, Элчано омар дина дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, тӀаккха гӀолехь дерг хӀун ду аьлчи, гӀолехь дерг, нагахь санна ворхӀалгӀа дийнахь хадайча цу беран цхьа зе хир долуш дацахь, я дика и стаг, ворхӀалгӀа дийнахь хилчи и бер хадо хууш я болх бевллаш валахь, ворхӀалгӀа дийнахь хадайчи тӀера дер ду-кх цунна иза. Цу берана а атта хир ду иза, цу стагана а, цу адамашна а, цу да-нанна а атта хир, ден-нанна а атта хир ду иза. Нагахь санна ворхӀалгӀа дийнахь хадойта ца лаахь, жима доккха хиллалц собар дийр ду цу бер. ТӀаккха 2 шо кхочийла, 3 шо кхочийла цунна. Цу стеган шен, цунна лааме хьаьжжина ду-кх иза. Цунна хетаме хьаьжжина ду-кх иза. Иштта и бер хадайчи, вайнахана юкъахь лелаш дац иза, делахь сахьабашна юкъахь лелаш хилла иза, и наха дендича, и наха лелийча, хаза долчу хӀуманах ду иза. ХӀунда аьлча сахьабаша и лелош хиллан дела. Иза, и бер хадайначул тӀаьхьа, то есть именно кӀант ву кхузахь лууш верг, кӀант хадайначул тӀаьхьа, той хӀоттийна, то есть даа мала а кечдина, адам чу кхайкхар. Иза вай салафаша деш хилла долчу хазачу гӀиллакхах ду иза. Хазачу гӀиллакхах мустахьаб долуш долу хӀума ду иза. Къасимас баха, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «أرسلت إلي عائشة رضي الله عنها ب100 درهم». Ӏаишато 100 дирхӀам делира суна. Цо элира Ӏаишато, радияллаху Ӏанха: «أطعم على ختان ابنك». Хьайн кӀант хадаварна эцу 100 дирхӀамах яа хӀума эце, яа хӀума ло нахана аьлла. Иштта Салимо боху: «ختنني ابن عمر رضي الله عنهما أنا ونعيما». Со а, НуӀайм а, Ибн Ӏумаро, то есть Ӏумар бин Хаттабин кӀант Ӏабдулла, хадийра тхойшиъ. «فذبح علينا كبشا». Тхойшиъ хадаварна юха уьстагӀ бийра цо. «فلقد رأيتنا وإنا لنجزل به على الصبيان أن ذبح عنا كبشا». Баккъалла а тхо, Салим, НуӀайм, шайшинна тӀера Ибн Ӏумаро уьстагӀ бийначул тӀаьхьа, самукъадолуш, берашна хьалха кураллаш йора тхойшинна. Тхойшинна тӀера уьстагӀ ма бийна бохуш, цунах самукъадолуш дозалла дора тхойшинна. Цо гойту вайна, Ибн Ӏумар, Ӏабдуллах бин Ӏумар, элчан сахьаби ву иза. ЧӀогӀа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатана тӀаьхьа хилла ву иза. Даже элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьатӀа гӀуллакх динчий, эцу метте хьатӀа гӀуллакх дан лууша, цо ког баьккхинчий ког баккха гӀерташ, чӀогӀа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀуманга тӀаьхьа хилла элчан сахьаби ву иза. Ткъа элчан сахьабаша цхьа Ӏамал йича, иза цо гойту вайна, иза мустахьаб хилар, и дар дика хилар. Иштта БагӀавис баха, يستحب للمرء إذا أحدث الله له نعمة أن يحدث له شكرا. Бусулба стаганна дика долчух ду, АллахӀ Дала цунна цхьа ниӀмат дичи, АллахӀана шукр дар. Цунах тера ду хьуна боху Ӏакъикъат дар, масалан, АллахӀа цунна бер делчи, АллахӀана шукр деш, масалан, Ӏакъикъат, цу беран тӀера хьакъикъат ду. والدعوة إلى الختان. Иштта, масалан, и бер хадайчи, цул тӀаккха и бер хадорна я ум я, тӀаккха адам чу кхойкху боху. Иза вай салафашкара деанарг ду, цара шаьш я ум кечъя еш, тӀаккха адам чу кхойкхуш хиллера аьлла. ТӀаккха иштта вай салафаша кхайкхича, цхьамма кхечунна кхайкхича, эцце боьлхуш а хиллера уьш. Макхьулу боху, тӀаккха Макхьулу НафиӀи аьллера, Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанху, иштта бер хадийначохь йина йолчу я ум кечйича, и кхайкхаш вогӀарий иза аьлла. НаӀам аьлла цо, хӀаъ, вогӀара аьлла. Иштта Ахьмад бин Хьанбал кхайкхича вахана цига. ТӀаккха цо гойту вайна цига вахар а дика хилар, кхайкхинче вахар а дика хилар. Иштта вай салафаша эцу берашца ловза цхьацца кхин бераш дахкош хиллера, кхин цхьацца цаьрца ловзуша, уьш царна шайн лазам буй, и бицбийр болуша, хӀума лелош хиллера цара, и бераш ловзуьйтуш, тӀаккха цаьрца кхин бераш ловзуьйтуш, царна и лазам бохуш хӀума дицдайта. Ӏикримато боху Ибн Ӏаббасо элира, Ибн Ӏаббасо шен цхьадолу берашна уьш хадийра цо. ТӀаккха цо со вахийтира боху, цу берашца ловзо нах бахкабе аьлла. Цу хенахь хьахетарехь иштта цхьа берашца ловзуш шайн цхьа, цунах цхьа профессина лелаш цхьа нах хиллачух тера ду, берашца ловзуш, берийн самукъадоккхуша. Иштта берашца ловзо нах бахкавелла вахийтира ша, ша уьш хьабахкира, уьш цу берашца ловзуша самукъадоккхуш бара уьш. То есть цу берашийн и лазам ма бицбалийтархьама хадийначул тӀаьхьа хуьлуш болу. Иштта цо эцу берашна 4 дирхӀам я 3 дирхӀам делира цо. ТӀаккха цундела иштта цу берашна хӀума ялар а дика ду эцу хӀуманна тӀехь, хадийначул тӀаьхьа царна совгӀат дар а дика ду. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.